Drygioni Mog gan Judith Kerr, wedi'i gyfieithu I Gymraeg gan Hedd a Non ap Emlyn a gyda Diolch I Dref Wen. Un diwrnod roedd Mog yn dychwelyd i'w gardd ar ôl bod yn hela llygod drwy'r nos. Roedd hi wedi blino'n lan. Mae angen cwsg arnau, cwsg hir, meddyliodd. Ond, yn gyntaf, aeth o gwmpas yr ardd mwyn gweld a oedd popeth yn iawn. Roedd y borfa yno o hyd. Roedd y blodau yno o hyd. Roedd y goeden yno o hyd, a'i thŷ bach y tu ôl i'r goeden. Popeth yn iawn felly, meddyliodd. Dechreuodd fwrw glaw, felly aeth Mog I mewn i'r tŷ. Roedd Mr Ifans o'r siop anifeiliaid anwes wedi galw I weld Mr Thomas. "Helo, Mog," dywedodd. "Wyt ti'n barod ar gyfer y sioe?" "Mae sioe cathod yn ein gardd ni yfory," eglurodd Lowry. "Wyt ti eisiau dod?" "Beth os byddi hi'n bwrw glaw?" gofynnodd Iolo. "Bydd y cathod yn glychu." "Na fyddan," dywedodd Mr Ifans, "achos rydw i'n mynd I godi papell fawr ar gyfer y sioe." "Efallai bydd Mog yn ennill gwobr," dywedodd Lowry. Edrychodd Mr Thomas ar Mog, ac edrychodd Mog ar Mr Thomas. "Wel, pwy a wyr," dywedodd. Cafodd Mog ei brecwast, ac yna aeth am gwsg hir. Yn wir, cafodd gwsg hir iawn, mor hir fel na ddihunodd hi nes bod pawb arall wedi mynd i'r gwely. "O wel," meddyliodd, "beth am fynd I hela llygod eto?" Ond wrth iddi edrych allan, cafodd sioc ofnadwy. Roedd ei gardd wedi diflannu. Roedd y borfa wedi diflannu, a'r blodau hefyd. Roedd y goeden wedi diflannu, ac yn waeth byth, ei thŷ bach y tu ôl i'r goeden hefyd. Yn ei lle, roedd rhywbeth mawr yn fflapian yn y tywyllwch. Roedd e'n symud yn y gwynt gan gwneud sŵn fflapian uchel. Fflap, fflap. "Well I ni redeg," meddyliodd Mog. Yna, meddyliodd, ond rydw I eisiau mynd i'r tŷ bach. Yn sydyn, fflapiodd y peth fflapiog mawr tuag ati. Bu bron iddo ei tharo ar ei thrwyn. Rhedodd am ei bywyd. Rhedodd yn ôl I mewn i'r tŷ. Rhedodd trwy bob ystafell rhag ofn bod y peth fflapiog yn dod ar ei hôl hi. Beth wna I nawr, meddyliodd? Beth wna I? Ac yna, gwnaeth Mog rhywbeth drwg. Doedd hi ddim wedi bwriadu ei wneud de, ond gwnaeth hi rhywbeth drwg iawn, a hynny ar gadair Mr Thomas. Yna cuddiodd o dan y soffa, lle byddai'n ddiogel rhag y peth fflapiog. Roedd hi bron a thorri I chalon. Doedd hi ddim yn gallu meddwl mwy, ac aeth yn ôl I gysgu. Yn y bore, cafodd ei dihuno gan sŵn mawr, sŵn gweiddi, sŵn Mr Thomas yn gweiddi. Edrychodd beth mae'r gath ofnadwy yna wedi i'w wneud ar fy nghadair i'n gweiddodd. "Ble mae hi? Arhoswch chi nes I fi gael gafael arni." Doedd Mog ddim eisiau I Mr Thomas gael gafael arni. Pan doedd neb yn edrych, daeth allan o dan y soffa a rhedodd allan o'r ystafell I fyny i'r atig. "Ddaw neb o hyd I fi yma," meddyliodd. "Mi wna I aros yma am byth. Wna I byth fynd I lawr y grisiau na eto." Roedd hi'n drist iawn. Ond lawr llawr, roedd pawb yn rhy brysur I feddwl am Mog. Roedd Mr Ifans wedi cyrraedd mwyn paratoi ar gyfer y sioe cathod. Trwsiodd dwll yn hôr babell, lle roedd y glaw yn dod I mewn. Yna gosododd fwrdd i'r cathod eistedd arno, a chadeiriau ar gyfer y pobl y cathod.
Mae'n bryd i Mog baratoi hefyd, meddai Lowri. Ble mae hi? Doedd neb wedi ei gweld hi. Mog, gwaeddodd pawb. Ble wyt ti, Mog? O, diar, dyma'r cathod cyntaf yn cyrraedd, dywedodd Mrs Thomas. Ond oedd dim sôn am Mog, iddyn nhw edrych ym mhob man. Ond allan ni ddim dechrau'r sioe cathod heb Mog, dywedodd Lowri. Paid â phoeni, dywedodd Mr Evans. Mae hi'n siŵr o ddod cyn bo hir. Doedd dim mwy o amser i chwilio am Mog, oherwydd roedd rhagor o gathod yn cyrraedd. Daeth cath siam o tŷ ar y gornel, a modlen o stryd fawr, a sinsir o'r siop bapurau, a Tommy, cath hen ddyn o'r enw Mr Ben, a Blewyn oedd wedi cnoi cwyst Mog un tro, ac Oscar oedd yn bwyta llond tri thyn o fwyd cathod bob dydd, a Hyb o gathod eraill hefyd. Aethon nhw i gyd i mewn i'r babell fawr. Edrychodd y cathod ar ei gilydd, ac edrychodd pobl y cathod ar ei gilydd, ac ar gathod ei gilydd. Roedd gwobr am y gath fwyaf anghyffredin yn y sioe, ac roedd pawb yn ceisio dyfalu pa gath fyddai'n ennill. Roedd llawer o bobl yn meddwl bod Blewyn yn anghyffredin, dim ond am gnoi glistiau chwarddodd ddiolo. Aeth Mr Evans o gwmpas gan ysgrifennu nodiadau, allai ei ddim ysgrifennu nodiadau am Mog oherwydd doedd hi ddim yno. Ble yn y byd mae hi, gofynnodd Lowri. Roedd Mog yn dechrau teimlo'n ddiflas yn ei chyddfan, penderfynodd edrych allan drwy'r ffenest. Doedd y peth fflapiog ddim yn fflapian erbyn hyn, doedd e ddim yn edrych hanner cyn drwg yng ngolau dydd. A dyna lle roedd ei choeden. Oedd, roedd hi yno o hyd. Gallwn ni neidio i lawr ar ben y peth fflapiog ac i mewn i ngarddi, meddyliodd. Ond beth os bydd e'n fflapian arnau? Yna penderfynodd, dyma roi cynnig arni. Tu mewn i'r babell, roedd Mr Evans wedi gorffen ysgrifennu ei nodiadau. Yna dywedodd, mae'n bryd i ni ddewis yr enillydd. Gallwn ni ddewis Bertie gan fod ganddo lygaid anghyffredin, neu Oscar sy'n anghyffredin o fawr, neu Blewyn sy'n anghyffredin o flewog, neu Moelwen sydd heb fawr o flew, neu Pussy Mary Mew sydd wedi cael nifer anghyffredin iawn o gathod bach. Ond roedd rhywbeth o'i le. Roedd Blewyn yn dechrau glychu. Roedd hi'n bwrw glaw ar ben Blewyn. Roedd hi'n bwrw glaw y tu mewn i'r babell. O diar, meddwl Mr Evans, twll arall yn y to ac mae'r glaw yn dod i mewn. Ond yna, daeth rhywbeth mwy na'r glaw i mewn. Rhywbeth blewog. Rhywbeth streipiog. Mog, gwaeddodd Iolo. Wel, bobl bach, dywedodd Mr Evans, ac mae hi'n gwisgo ffrog fach. Roeddwn ni'n disgwyl i Mog roi surprise i ni, ond doeddwn ni ddim yn disgwyl hyn chwaith. Ceisiodd Mog ddweud rhywbeth, ond dim ond llais bach maen oedd ganddi. Miaw. Yna, dywedodd Mr Evans, roeddwn ni wedi gweld cathod anghyffredin yn ystod y sioe heddiw, ond does dim un ohonyn nhw mor anghyffredin a Mog. Mae hi wedi hedfan trwy'r awyr fel cath syrcas. Mae hi wedi ein rhyfeddu ni i gyd, ac felly rydw i'n credu mae hi ddylai ennill y wobr am y gath fwyaf anghyffredin. Dechreuodd pawb guro dwylo a gweiddi hwrê. Wel, bron pawb. Cafodd Mog wobr arbennig iawn, a chafodd Mr a Mrs Thomas dystysgrif. Roedden nhw'n falch iawn o Mog. Roedd Mr Thomas mor falch doedd e ddim yn flin am ei gader erbyn hyn, ac ar ôl i bawb fynd adref, aeth Mr Evans a'i babell i ffwrdd, gan adael gardd Mog fel roedd hi fod. Roedd popeth yno fel o'r blaen. Roedd y borfa yno, roedd y blodau yno, roedd y goeden yno, a'r tŷ bach y tu ôl i'r goeden. Roedd Mog wrth ei bodd.